mayambu taramna okjabaga loinana Panthoi Mangang na ikoknona khurumjari. Ngasi su mahausagu mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana Linda Sapam. Thawan thagi ahing amani. Taraga marini panba numitka oire. Thazama suthokse haibatani. Laisil nongphai na khumjinbana mami samlami. Lamhui kaya amasu arapada khongli. Ahing nongyaiga oirakpane misik miraw khongnaga taraktabane. Boyai khongthang yangna thangladuna hathu hathu khulonabagi maiba maipa kaubu chali. Chana chana masundasu karino murum solami. Lambi ni na tawisina na yese wagi wa amakta isuk sukladana. Thawal siso tha tholi haibda mangare. Thasi ahing du mangai. Hainadabana sulori tawishe. Pabudusu ahing sidana trabadi lainado hinjilaknaba matam ira ilaitraba khangdeba. Yudo thakanu haidi yadido. Ma lawdana masa isu hujikti yu thakpa haireni se. Asum na ngang boyai mana chatliba adudagi khara chatholaga hauri haibata ngairaba masa maru loina kanglaba uzaw pame mathakta phamliba nupi aduna urami. Mamit na hangang sangangba uro kusugum na ngauba muraba masamna ningdu yai phanek phizol amuba setpido mayai oirap sangba huya anidu uba makhai nogli. Phajaba mibu hatlamdai khonjalda aigi sinjakse ngasidi koina chatuna thirudrabasu makhongna thongna hekta laklaba. Asumna hairamlaga khujin aduna uzaw pamel akangba aduda yungdana kumtharakle. Kharaga kina lakpane boyai asum chatlambadagi chapleblaga makhol ama tariba ado karino khalami. Hi kori makhono aibu yengsira yenglusira hui hodong oirambasu yai ai hekta yenglaki nupani kai. Asi khaladuna tapna makhol adugi maikaida yenglakpada ure amamba marak adudagi angangba mit anina manaktamna sum changsilaklibado. Boyai pakhat mankibana khongthangba thokidre wa ngangba ngamkhidre. Mana aduna leptuna laikhrabada Meehen amamba laktagi makutung punaduna momon minok khajik noktuna tapna thoraklami. Tanja aduda laisil nongphai na kupsilamba thazama su thoraklami. Thabalgi menglaba manganda Meehen gi ningthiraba saktam ubada boyai akiba kharadi mangkhirami. Adugu wakhalda asumna khali. Aya sidi phut oirasu phasai he. Masamna marol ama sangliba. Kusu sidi aidi ngawre. Phut manre. Taibung mi male. Asumna khalingai Meehen tapna haireklami. Nuksiba khonjelda. Karigino nangna aibu uraga leptuna leiribadi aibu kibra. Kigano ai taibung mine phut nate ko. Wahai adu tarabada boyai daha chatkum laklami. Kiki sum nangi ningthi zabaduna aibu sum khiduna tawrini. Ado nangbu kaiming koge. Aigi minglo yam phajabani Meehen kawi. Meehen harisibu kori harin. Meehen haibadi miyam laktagi pumhen hen bi hairini. Oh yam phajai. Ado Meehen ai nangonda wa amata haigena yaba natro. Hoi yai hayo kari wano. Boyai nupi phajaba ama ubada mapa anaba yumda lehauri maiba kauba lakpani haibagado loina mahek kawkhirami. Wakhal thenba nupagi haunasa ahing nongyaida nupi ama leiramlibado haunaribra khanthada asumna hekta hairi. Meehen ai nangbu yam nusi nangbu aigi oijarage nang yaro. Aidi nangbu ubada pungaw ngawre. Meehen chimbal nama khajik chinglaga nokladana khumlei. Hoi yari aisu nangbu nungsirage. Boyai pakhum adu tabada harawraduna asumna mu hairi. Ha asengbro aidi harawna lori tawise mangla taibungla khangdreda. Ho mangna tiye taibang ne taibang. Boyai Meehen damuna yengladana asumna hanglei. Ado Meehen nangi mit na ha anido ngangliba du kaigino. Aduga nang saidagi nakhut adu sum lotlibaduna karige. Meehen akiba mino ama nokladuna hairi. Aigi mit ngangli sira. Aisa taibang mi nattabagi. Adugane aine khut lotliba asina tu ubra khujinsa nang hatnabagi.
Asi haraduna Meehen magi tungbunaramba makut adu puthoraktuna sanglaba khujinna boyagi thabakta thilam aduga huya ani adu sangtorakladuna boyagi mangak samsikladuna I thaklami asamna akibagi saktam kaya asi urubada thajamasu lesinlakta changladuna amuk lotkirami somdana tathot majanapa boyayna maiba maipak puduna lakpa ngairami masana asum laktrabada asumna hairaklami masigi angangsina karaibu yongna chakrabano halakpa kawba leitine se phanadi koirabani chakhiba asi haraduna mapureba chawbugi manakta changlaktuna amuk hairari makhoi pabunga nasanapa do halakpa kawba lekhidre mapaga chap hekmane nakhoi na pana sa ani se aine senabada onthok na warabani ko chawba masangam dangam da aduma khumle hai mama nangbu isaudu kharada su hallo kaidobage isana gangam dabane ai butan dabana wari da ko ho karigi handaurige ha asi thoktana ba haidana aini yu thakpa lepiro hanjin haijeki bado makhoi ma babu tabe khibro mama aina nari ba sei yu thakpagi natene maning changbada laphu makhong da lai okna bagi ni ne ho taning dre oidabado ngangbira nukhit nang lodana na sanpa asisu yurai su ba haurak laba mapagi macha ugi uhai aine isa yengi kadai iwa yengi kadai ai da sining labani ko ai nupi ngahak ta tumi leyu kai tau ke ai to ben nang hak ta na ge ni nang bo na hauro na sanpa da su halakani thajade yu thaktuna lairam lani ye pakhang mana tap tai thaklabani na mabuk to di phajare sajen bi naupubi gi puk to mangai re aduga nupi phajabi ga su pamli ai se mabu pokliba mama ni loina mak he khangba jani mama nang awoira chakrosar natraga ai chakro hai bro ho nanai ai chasakhrage nung aina na bi hauko napa na sa nupi aina kai then thokluraga pusilak pasal khara ngai duna leibiyo ai loina hotna jage yani chasare ai dine hayengan ta hago chaga tawribani potha jarukhige nabi hauko asi hadrun ta thoto tamba changkhirami chawbo sosuna salhaurami masigi nupi asi ai bu karai digi thengna duna lawrubano ai nabonga khangde oiba maming tani tholiba ta thot kaina aseng basidadi thotre hu taren mu hen khare oiba asumna numit adu haukhiduna nongalaklam ayuk nongalak magi mathau taunaba thoknarakpada khullaikai adugi ngami makhoi khara pata sanabagi lakpada lambi da ure boyaina taaduna leiribado mi ama taaduna leiribado ubada ngami makhoi maseldo asumna hainaram ita kanano lambi asida taaduna leiribasibo hoini ita kana boi janu basa yu tap makhoi thaksinduna mayum hanba ngamdadana lambi asida ahing yarekliba soidana oirangani chumi ita madu soidana oigani ngami amana amu hairi ado kanano karino amukta sangsinduna yengsi mayumda thillabaso thinbiramba haiduni hoi yengsi lawoi tawsing asamna ngami sing aduna sangsinduna yengbada boyai magi haksangdi phibam sirup ama charamdre miyoi bagi haksangda chenba I yaudraba sadong yaudraba amagi maongda leiramba du ubada ngami sing adu khajikti hainadaba phauram itausa sidi maning lekai gi ni tathor ki masan pa boyai ni dana mana leram lo fibam siram liba khusi asi mawong amani hoi ni da ai di yengba bungam dre on thopani da ngami amana amu hari kana de tausa ine tathota pa uma pibiru bana fagani ai chatuna hekta hayrake hoi da aduna farani chaluru asumna ngami ado tathor ki yumda laklami tathor su kaithel chana ba haiduna nganna hogatuna imungi thabak loisilami isa nupani na tawri se nupi amatta thiro haibubu sukya heya dine se hoida kanagi nupi na bu yarakadoino da mama mapa oiba kanana majabu phattaba mayada pining lamni tathor aigi punsi se asum hanu thang phauba waro haina tambiram laboi hojik po aibu ahal oira matam sida mau anaubi kum imungi kumnam tawri ne se asumna ngang dun tathoto thabak tawrami tathot majilda asum haijarabasu mabuksel yamna phai
mawa mapuraiba amadi maza boyaigana yu thaksin ngausinaduna lekhibana yumgi leita laira pumnamak mana kaithelda potpham phamladuna puribani phanangang saklabasu masabu phahaningduna ngangbani mapuribabu wakhal tanabu hotnajabani tanjaduna ngami ado tathotki yumda laktuna masabu yana lehauriba phibam amadi paw pumba tamnare hairiba adu tabada tathoti lawai ludon satkre masabu yaibu kauraduna pendana kapcharaklami boyaiga tinajaramba makhoigi khun lekaigi mataw mayamba mayam changladuna magi mathau pangthok pirami mathau mangam loikrabada tathot amadi chawba yum aduda naitom leirami ahal anigi matawda nungaitraduna nong matomthin amadi pari tathot ki mayumda laklami tomthan ga pari ga se boyaigi lekai marupni makhoi ani lakpada tathot na masabu ningsingladuna amu kapchei ima gi boyai nangbu ima na khadang ang chei haiduna ima bu nusidi haina thadokduna chalabro ima gi di nang khaktane ima gi ibungo nangbu amuk halakho kaidobage yengo nataw sing lakliba se ima ne isabu karamna kaurasike asumna kaplabada tomthinga parigana tathot ko thembiraklamni ima adumna sum kaptuna leiraganu se nasa akhoi mayam leiribasidi karigi imana puning sontharibano hoi chatkhibi tawmagidi nungaite adubo akhoi tunggi so khandaba yadabani ima tomthin suparigi mateng pangladuna mani ima itaw parina haribasi achumbani imana sum kaptuna leirabadi haksangdo soksilagani asumna themlabada tathorso kara taptharakle tomthin na asumna amu hailaklami itaw boyagi misi ase chamna sibanate mamang thadaso asumna khulgi sidaide leiba angang ni pama chama hatlami masak maong khangdaba sagumba ama khul asida leiba male ima nasa singna karamna kanana itaw boyagi thawai mangbano soidan thiga chagani tomthangi wata abada tathot nungaitana haijaraklami madu thirudunaso imagi boyaidi halaklaroi tomthin adubu thokliba ase karino thidokpadi chummi khali imaso asumna wari khara sarba matung tomthen ga pari ga so hankhiram tomthen pari amadi lekai mayamba mopa kaya changduna thirabasu karigamba likhun amata phanglamde sa amata su thoraklamde mi amata su sekhidre asumna nongma nongma haukrabada thabum ama pharakladuna thanen numit oigadaba nongma watlingai amuk laklari ngasi su hanagi matawgum khul asida miyai oirap tawba nupa ama sirami mataw asumna tawbasi toisilaklabada khulgi akhang ahai ahal lamal maiba maibi kaya changladuna khulakpaga karam tawsige haina tanarami mayam pumna maktillabada khulakpana asumna hairaklami khul asigi khunja punamak loina tabiyo handak marak toina sakhangdaba sani laini khangdaba amana khunja nupa singda atamnana ikheng thaktuna thawai loba haurakliba ase karino haibado khangtokladuna mabu phanaba tawdaba yararoi asumna kuina leishinkrabadi khul ase kana amata leiba ngamlaktabasu yai aduna akhang ahei singna kari tawgani karamba pambai sizinagani haiba takpinaba haijari asumna hairabada maiba maibi singaduna asumna hairaklam khulakpa ibungo aina chingnaba amadi leido amabi memcha karino chingnaribado mayamda khanghalu tasi aina khanjabadi tinmu laimu oiramgani khali siriba maong matawsi sa kainadi mandedo aduna khulakpada aina haijaningbadi tinmu laimu tanthokpagi thoram amatang tawrabadi phagani khanjai moi khara amadi chummi haiduna haibasu yawrami khara amanadi maibi memchana hairiba adu yaninglamde asumna ngahak akhang ahi kayana mana khangba tathok tasin khanarabada kona thangda tomthina hairaklam ipa khulakpa nacha aina khanjabadi tholiba pumnamak lai phataba tinmu laimu sa kaini haibadi thajade thokliba thodok pumba thanin numit oigadaba nongmu watlingai adumak oido aduga siramliba misi aduna miyoi bai khoigi haksang du cheliba ikheng pumnamak yawdo makhai chingthokibagum sadong amatte hek pandrabagum tawi thabakta khujin gumbana thinbagi mami aduga khauring aksamdasu yakhun kiya tabui thaina
Ipan Thokhoina takpiramada thawai panba miyoiba manba kanglu ama lei hai. Makhoina mibu phaduna mangak samda chiktuna Eekheng bumba thai. Makhoi bu hatnaba khulai su leiti. Soklabasu karisu tawdabagum adumak phaki. Adubu masigumasi hainaba khakki warini. Tasengna leiramgani haibadi khalude. Adubu ipa khulakpa. Siriba misi asina hairamliba asiga asum chanaraklabada aina hawdokjabani. Tomthen asi mathawna maringjal yamna leiba nupa amakhak oirami. Thawna leibata nata masak matawsu nupada nupani. Singbasu yamna singlami. Tomthen hairiba wari adu tarabada khulakpana asumna hairaklami. Adu oirabadi ekhoi hauji kaidogani. Kari tawraga hairiba thawai panba mabu hatkani. Mabu karamna ekhoina thigani. Tomthen asumna mukhum lei. Ipa khulakpa mahakpu hatpadi lairu haiduni. Phana mana pumna mapumai thiba piba ngamdunasu mahaki so asonba lei. Mahak korau nungsa mangalda thokpa yade. Yengbiyo siramliba misi pumba ahing nongyai namidang athengbada ngakda oi. Maramdi mahak ayuk nungthanda korau nungsa leibana maram oiraga kiduna thokte. Aduna mabu hatpa haiba ase korau numiki mangal makhada mabu thamlabadi madom adumak sigani. Adudi karamna Eekheng thakpa thawai pambe mabu pusi pikhamna hangani. Ludawrida tawriba ase. Tomthen asumda amung makha taraklami. Iba khulakpa aina khanjabada khul leikaigi naha pakhang mayam changduna mabu pharaga thamlaga ayuki korona thorakpa nongalakpa matamda mabu nusa mangalda puthokduna hatpa yagani khali. Khulakpasu Tomthen hairiba adu yaningladuna asumna hairaklam. Khul asida leiriba khunja pumnamak yumthong khudingi naha pakhang safaba amamam thoraktuna lakliba thanil numiki nongma watlingai taraga marini panba hingda khul asibu koisinduna narak mongsong khaida sangduna legadabani. Pari poksadaba imungsingna napi angang yumjau thong pona chetna thaduna legadabani. Asi haiduna mihenbu hanaba tharang pumnamak sinba loikirami. Asumna leikhibana mathangi thanin yawraklabada mihen khul aduda amuk laklami. Somdana khulakpana haikibagum yumthong khudingi naha amamam thorakladuna khul adubu pungkoi koisinduna ngakselami. Mihen su Eekheng khawrang laduna asum lakpada Tomthen leiriba khul adugi sidai aduda yawraklami. Mihen Tomthen maira pairaduna leiba adu urami. Tomthen mabu hek ubada mihen thamoida khanghauda dana thinbagum narakladuna mapi sintharaklami. Haukraba wari kaya ningsingladuna kablaklami. Atinga nang maphamsida karamna asi haraduna machin adu khumjinduna kapi. Ngahak thawai nungaita asum leiramlaga mihen Tomthengi manakta tapna sanglaklami. Tomthen su ure asamba taibang mi mandaba mihen mananakliba do wakhalda sunna khali. Oh nang ore sara laira khangdaba thawai panba adudi phai ngasidi nangi matam loirabani. Asi khaladuna Tomthen khongpham chena lepladuna mihen lakliba do yengduna leirami. Mihen laktak lepladuna tapna haijarai. Atinga nangdi aibu hundoklamlaga karigi adumak lotpage aigi hanagi punsido bibiro ai asumna migi Eekheng thakpa sa oiduna leiba ai hamna ware. Asi haiduna mihen du kapladuna phamthakirami. Tomthen tawriba mataw adu urabada wakhal munna khalaklami. Karino mana ibo atinga haina kauribasina aduga hanagi punsida hanjil hanbiro haribasina kari. Ai khangtoktaba yade. Tomthen kari su khangdaba saraduna hairaklam. Hey nang kanano ha aibu nangi kana orige nangi tato mitopta yarabasu aingondadi chatnar nathoi manglagada tokani. Mihen nungaita Tomthen da yengladuna haijaraklam. Atinga aibu asumna thambiranu chanbiduna nangi mahai sizinaduna aibu amukta taibang mi olhanbiyo. Ai asumna taibang lagtagi lahapna leibase yamna ware. Ai kari irana aibu asumna thambiribano. Tomthen mihengi thamoi sokna kabliba piranga do ubada khajik nungaitaba phawraduna asumna hairaklam. Ai nangna hairiba atinga du nate. Aigi mingde Tomthen gawi. Nangna wariba pumba ifamda tam. Aina mateng pangba ngamlabadi ai soidana pangki.
Asumna haireklabada Meehen mathwaiga nungaitre asumna hairi ai taibung mi nate taibung migi hakjang asida thawai ama pali mihul hulli haibata ngairaba Eekheng Thakpa sa ado aini nang asumna karamna oikhibano ifamda tam ai nagi kari nateng pangwe Meehen magi haukraba punsi wari liraklami Meehen tawlang khunda pokpi chathon ningol ama khakni mahak miyam ka mimanaramde poglakpada kuchu yamna murami masinbal adu so soinairam Meehen ki apopu mapa khaba asi yamna pharamde magi loina bibu nawa angang naw puringai yamna thina phubiram maram asimak na suni Meehen na masinbal soinairiba apopi mama leimabu Meehen na puringai matamda thina phubikhiba maramna poknungda lairiba angang adu sokhibani masa nawa phangjaraba matamdasu nupi poi kuchumu soinaiba angang poi hairaduna khaba leimabu hen otlami nangna soinaiba poktana kanana pokani angang ase aigi mangdu halakana yam yengde chalo ada ngang riba khona do apoko mapamaki matildagin masabu soinai haiduna adukta thina tawpati karamba mapa oiba thamoino angakpani laima thamoi sokna kapladana khumjare isa nupi pokbabu mama oibi egi irala isa sibu ithantana pokbra nangi dina sana tabra kari nang agi sinthotagasu khumbasai asi haiduna khabana leimabu mamaida khupangna hanjin tharduna phubiram leima mapure babu ki zabana wa hen ba haiba ngamjada madom tumin kapjabana ta kari so pai leiramde asumna khabagi mi onminei makhada leirakpana Masanapi Meehen leisabi macha phajirak apoku mapana phana thina tawrabasu laikai gi mataroi singnadi Meehen boluna nuksina tawbiram adabu laikai gi naha pakhang singnadi Meehen ba soinai bi amubi hayaduna karim nabiram nongmu Meehen laikai gi mase thoibina mayumda kauraduna leisabi mayam haimetuna saminaram Meehen segi thoiding se khonsda suro Isena babse khoglakeba hoi che thoibi chanu sulak tuna thoibi bu kauri ise thoibi ai la e Meehen nang pamjaba singju su puri etu atai di langnribo ise sanu kai singju no puraklibo ho ibema lapu singju ne nang pamjaba mangal ga yaurabani ise sanu sidi hawrani koire sakhidaba thoibi Meehen da yengdra nungaitana haijaraklam Meehen nangbo chakan thina chadrabo nayangsu yamna kangle tawrisi horen nang hankhibada yerum khara pukho isegi yen angang bi khara lairibado aduna kokpani yadaba yaroi ise nangi na tawse yengba nungaiti Meehen tapna khumjai hoi ise thoibi yamna de laura roige pabana kadai de yerum no haina amuk phuniye ai tumina chadoini pakhum adu tabada thoibi yamna nungai jaramde Meehen gi khanbada tumina laikhiram chanu so sikpadu thugaiduna sumna hairi Meehen ise gi furit ahanba khara lai mado nang horen hanbada pukho aidi noimandana isa sa amada liba chadreba nangonda loina chani ise na amata sizna tripa ngaktani nangbu yaningdabro Meehen kari sukhanda adumak yarami mataroi atai khara sulakladuna makhoi samin thakminarami asumna mataroi mase singna piba phirol phanek yerum adu pairaduna Meehen mayumda halaklami Meehen lakliba da ubada khul adugi ngausinaba naha pakhang sing kharana asumna hainarami asigi Meehen haibra Muhen haibra soinai biase aidi otho haina khidri aisu haina di ta ase thabak chatke haiduna thorak padaga ma thingnaradi aidi tam lore numituma taru khuding loi shoi bini hairi haina ringida yabu yosle tu laknasi noi lona tumi leyo ai tawgiyo asi haiduna ngamsingna Meehen bu karim na ba hauraklam oi Meehen haibra Muhen haibra soinai bia kai saloina ha Meehen kari sukhumlude adum tumin chali mina haise ta dabra kaino nangbo soinai bagi soinai ba nanada supangabro mina wa haiba tadri sibo Meehen kari sukhumda mayumdabu yorabadi haiduna khongthang khajik thujilami matawaduda ngamsing tanarakladuna Meehen gi mangda lepseli
Nang ai ni kauru khumdri kai gino ha nang se khoi na pa mi khanjai ro nang gi dubo kusu du gai be ma theng bo phau hek tu ko chai ne asumna haina ri ngam singi atapa mataw ama sang silaktuna asumna amuk haira re itaw tandro nang na simi siga osnari sibo kai daw bagi lambi sorok da thorai no Meehen muthi nang uni khanbada ai khoi dine khoi si daga lening dre he ibe ma nang se sigi si da khroba asi haiduna makhoi mayam changdra noi wahai adu henman khre miyoi ba amana ta ba ngam bagi pangal hen khre soinai bu magi marala kusumu ba nupi de thamoi pandabra aduk thina ngangbira bada Meehen khangba ngamdraduna kaptuna chen khiram Meehen chatkrabada makhoi masen asumna haina hori asibu kana labui doino mayum panba khangdoi mande se kai degi mayum panba ne chuk sar leidor ba sibu amana amu hairak lami yum panbaga tokro mapa kha ba haiduna hat khidana sibra bu khangpote nungtigi tap tai phuri dudi somdana namidang kha ba yu thaksiladuna halaklaga laima bu maram laita phuraduna sumna cheram ei shoren pokpi sigaijan nacha du pokpada kok sikhro yaro nangbo ai bu laikai mamang sida soinai bu popo mapa ming thot phangaledana ai na nangonda isan papa me hagi banatro nang da sikhraga ai pirani nama na cha hu thalaga sige sikhro laima ngasidi kap khidrai manakta tasandana family ba masanabi bu chena konsinduna sum leirami khara nganglung labatung khawa magi phamung changduna isi sina tungkhre ahing mana isik tiklak labada laima tapna sumna hairak imagi bema palem nama aidi napagi sare miwat minai khangbagi pangal leitredo hayeng nangna chawba sare pharak laba matamda napagumba phatraba nupa kayagi mathakta laman khumlo madudada imagi thamoi ase penba oirage Meehen nongaita mamada yengduna haijai ima ibani kaidano ma chakhrase ai pabagi miwat minai se khangbada wari ima lao ngasidi ima nangbu sumbirake imana nangbu nungaiba mapok ama piba ngamdrabasu imagi tampakta nungaina tumhaliba sina penba oiroko ima sumge imagi Meehen ima sumge asi hayaduna masabu sumduna tumhalamlaga laima matomta thawai thajakhiram nongalak Meehen mamabu thirakpada ure apopi mamagi asiba haksangado ima karino nangna tawriba sibo ai bu khana da sinaramlino imaga puna sakrasi hairamlaga ai bu bidri kai hino ima hogalo ima Adomna pale mama kaina rabada Meehen yum aduda apoku mapagi mion minai naga kanbane khangba ngamdraduna yum thadaktuna chelaklam asum lakpana umang amada yawraklami as wabana sudore chakso ngarangdagi charaktre aibo uhai khara thiduna chasira asi khaladuna Meehen uhai thirakpada ure atingana ukha amada tumlibado atinga achamba mi oiramde lai phataba sanaba mitrang haiba nupa ama oirami Meehen atinga bo sumletuna yenglaga leibado sahum ama phangbagum atinga mamisat pangthoraklami Meehen suwakhan tahauda satrienge tawbada atinga na khamlaklami ngaiko nang kanano Meehen tapna kiraduna mamai leslaktuna hairaklam ai Meehen gawe mafam asida nang kaidaw bulapano sengna hay Meehen so asengba pumba thokiba pumnamak loina hairaklam atinga wakal ama lakladuna asumna hairai adudi nang mayamna nasakthi haiduna noknabiriba soinairiba adu kokningra Meehen wa adu tabada harawraduna khumlei kokningi ai sak yamna ningthijabi kusu yamna ngaubi nupi ama oiningi atinga Meehen hairiba adu tabada nokladuna khumlei phare dudi nang aina haiba ama inbatai masibu yarabadi nang aina soidana phajarabi chanu ningol ama oihanbigani
Meehen so soinaiba pharagani masak phajaragani khanbada kari su khantharuda asumna khumlei hoi ai nangna haiba loina yarage aibu phajahalo atinga nokladuna magi mitrang sizinnaraduna Meehen ba phajaraba kusu ngaurabi ningthibi nusa ama orhalami Meehen di harabagi pankhei rekhidre thansa aduda Meehen apopi mamana phatraba nupa kayada laman khumlau hairamba ado ningsinglaklami Meehen di harabagi pankhei lekhidre thansa aduda Meehen apopi mamana phatraba nupa kayada laman khumlau hairamba ado ningsinglaklami aduga asumna hairei ai laman khumba pami atinga ngakladuna asumna haireklami laman khumba kanada nupi oibi singbu kari selaitana khanba nupa pumnamaki mathakta ai laman khumba pami atinga nokladuna asumna haireklami pharine adusu ai pirake aduba nang aigi potlum amadi puba tabani Meehen khangningna kari karamba potlum aina mitrang tawriba haiba mahi pumba lai amuba ningthau kauba malai mana pibibani piriba mahi ase taibang mida awaba pibada sijinnaba yade adubu aina oidaba khara tawkre aduna aina tawjarubagi chairang soidana phanglagani masi lai amuba ningthauna khangdanaba nangna puro aduga karisu pakhatkanu nangbu aina karisu sokaloi ngasi haiba numit asidagi nangbu atinga aigi loinabi ohengani shopnatagi lai amuba ningthaugi mamangda nangi achamba mara leitraba punsido aigi oiba khaktani aduga aigi phattaba tawke punsi ase nangi oiba asini asi hairabada Meehen magi awaw punsi adu pamlamde aduna karisu khantharudana hoi haidana yarami asabna atinga ga Meehen ga namit asidagi laiminarami atinga gi nupa manba matau jong phiral charaba staban ma buluna tawiba adu uraga Meehen de atinga bu thamoida nuksiraklami matamdi asum haukhibana nongmalai amuba ningthau adu laklami atinga na lai amuba ningthau bu taramna okladuna khurumjarami lai amuba ningthau nanai atinga aigi nakta lakpadi aina tawkhiba aphapata sanging tawba lakpibra nanai jingnaba leijade ining thaugi jingnaba koknaba changing tawbiro lai amuba ningthauna sum yenglakpada atinga madi Meehen gi asama punsi lawkhibana karisu asoiba leiramde atinga yare asoi aran karisu yaudre lai amuba ningthau aina nangbu chanbirabani changna lairam lenda chatba kumba tawba yaragani ko wahai asi hairam laga lai amuba ningthau mangkhirami atinga nokladuna Meehen da osinduna asumna haireklami Meehen aigi taloi ningshibi leihoro miramlen asida aigi phatraba punsi adu lawjaduna nangna khupningba laman pumnamaksu haujikte khumba ngamjaragani asi haiduna atinga du noi Meehen wakhal tadraduna karino haina hangjai maduda atingana asumna khumlaklami aina tawkhiba phattaba adudi aigi akanba mitrang sizinaduna Eekheng Thakpa sa onduna aigi yeknaba taibang mi singi Eekheng Thaktuna hatmani adubu mitrang asi sizinaduna taibang mida awawa piba lai amuba ningthauna yadi asina maram oiraga nangi asamba lanjadraba pusiga aigi phatraba punsiga aina onthoknabani haujikte atinga aidi changna lairam lenda aka akum yaragani nangdi aigi phatraba punsi puduna lehaurako apangbi asi hairam laga nokladuna atinga mafam adudagi mangkhirami apoku mapagi minungsi phanglaktabane kullaikagi naha pakhang singna mabu karemna pirakpane magi thawai oina khanjaruba mana mirai birambane Meehen sauningbana asumna khalaki nupa haiba nupa na khoise asuk phattabra phai ngasi haiba numit asidagi thengnaba nupa khudingi Eekheng thakladuna pumnamak aina hatkani asumna numit asidagi Meehen phatraba wakhan chelaki wari adu tarabada tomthin Meehen gi punsibu nungaitaba poklaklami tomthin Meehen bu yengduna asumna hairi numit adudagira nangna taibang migi Eekheng Thakpa horakhibase Meehen tomthinda nungaitana yengduna haijari ngayak sauningduna adumna khalurabasu ai mi hatkidi
Atinggabu aina thamoy sengna nungsijaki. Mana piramba phatraba punsi ase puraduna lenkrage khanki. Adubu aidi taibang mi oidrabana maram oiraga taibang chinjak chabu yaraklamde. Eekheng khaurangba hauraklam. Ai sa kai phaduna Eekheng thakpa hauraki. Maduna aram khaurangba koktrabada taibang migi marakta changlaki. Asi haiduna Meehen do makha taba ngamda amuk kablaklam. Meehen hayo adugi makha taba nang karamna taibang migi Eekheng thakkibano. Meehen do tapna khumlei. Aina nongma ahing ama kohoina chatuna lakpada yum amada mapuroiba amana magi nupibu tamthina phudun leiramba thengnaram. Matau adu ubada aigi apokpo ipana imabu phubikhiba adu ningsinglaklam. Imagi lamangi mayingda chaklakpani aram khawrangbana phathaba ngamhaudraduna nupa ado aina hatuna Eekheng pehena thakki. Adomna taibang migi Eekheng thaklabada aram khawrangba pumnamak koktuna ai wakhal taraklam. Tawjakhiba ado karino khangda ai kiraduna chelaklaga khul asigi chingyada leiba umang asida lotuna leirakhibani. Tomthen tumina Meehen gi wari tari kariso hairudre masu mathamoidadi nungaitaba ama poklaklam. Meehen amuksu makha tari. Thanil oigadaba nongma watlingi matamse aigi aram khawrangba pharupa matamni. Ai isana isabu thengba ngamjade. Maram asinani aina mi hatuna Eekheng thagliba. Adubu ngasidi koina urudraba nungsi saktam ubada ai nangbu hatpa ngamdi. Nangna atingga hairiba misak ado aiga sakmanabra? Manai aina mabudi khanjakibani. Mana ibu nungsibidrabasu ai maga amuktang unaduna aibu taibang migum hinghanbiro haijaningbani. Adubu mahak laklaro ai khangi. Tomthel wakhal khantharudana sumna hairaklam. Meehen nangna taibang mi nupa oibasingda laman khumlini haina tawbado phatito. Mana tawjarubagi mahaidi taibang mapuna adumak pigani. Nangna adumna taibang migi Eekheng thaklibado nangso taibang mi oirami khandrabra? Meehen tumile mamitagi pirang kayasu makhol thokta sintharaklam. Tomthen su makha taraklam. Nangna adumna mi hatuna Eekheng sum thaklabadi nongmadi masagi aram khawrangba phathaba ngamlaktraduna lanjadaba mi singi thawaisu laurakpe. Aduna nang wakhal munna khalo. Matamnadi kanabu su ngairamdabana asumna wari sanaringi nonganbagi matam oiraklam. Meehen korau mangal thoraklaba phawba machi lengkhidre. Tomthen su karisu hairamde Meehen bo asum yengduna leiram. Asum leiramlaga Meehen tapna hairaklam. Korau ma abu ukhidaba thabumba singyam laklei. Tomthen ngasidi ai korau ma abu imit pe na yenglage. Magi maisana ai bu jak theklabasu chakrasan. Taibang mi oina poklabasu soinaiba. Phajaba saktam phanglabasu Eekheng thakpa sa onba. Meehen aigi mapokse taibang mapumana asumna tambiramlaba mali. Asi haiduna Meehen do mamitagi pirang sintharaklam. Tomthen wakhalda asumna khali. Meehen nang lande haibadi khangi. Adubu nangna asumna taibang mi lakta leiba yadabana ai nangi nateng pangbusu ngamde. Mapumana thaujanbiduna nangi mathangi mapok haibaduna leiramlabadi laibuk phabi oina pokko oyuko. Asumna korau masu thoraklabada Meehen masa pumba utki mapaigum tapna mangkhirami. Mathangi namini tomthena thokiba pumnamak khulakpada tamladuna tahallam. Asumna taibang migi Eekheng thakpa thawai panba mana mado mangjakrabada khun pumba haraunarami. Taibang mi oina poksabi pangal sambi mi manadrabi awabana masaru oijaraklabi lanjadrabi magi punsibu karamna Eekheng thakpa sa oikhibano pukningda wayenbiyu.